Te Wiki o Te Reo Māori e 2022. Tōku Rā. He pakiwaitara iti. Wāhanga tahi. I te ata. I te ata. Ka tangi te whakaaraara. Pring, pring, pring. He nui te tangi o te whakaaraara. Kei waho. Ka whiti te rā. He manu i te rākau. Ka waiata te manu. He ātaahua te waiata o te manu. Kei tōku rūma. Kei tōku moenga au. Ka oho au. He nui te tangi o tōku puku. Kei te hiakai au. Kei te haere au ki te kīhini mō te parakuihi. Wāhanga 2. I te kīhini.